Molweni namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment nango umpumelelo Mseleku ivideo yakhe etrendayo apho asibonisa driver imoto ye 1 million rands. Maskeni sibukele, then I'll be back at the end. Yeah, Peter. Oh, is there anything that you do on the side? I always see you on TV. Umfana Mseleku. Alright, ngaphandle kuba umfana Mseleku uzutravela emoto yini enye wenzayo? You specialize in security. So like, how do you deal with the media hate, yabo, and the controversy with people just slandering you? Sure. Issue. Alright. Okay, so. Alright, so like, do you have any life tips, advice? Alright. Yo guys, so honestly speaking, ndiyaqala ukubona abantu abaninzi be happy comment section, especially kwivideo kaMpumelelo Mseleku. Most of the time abantu ke besuke bemsukela shame uMpumelelo, bemthuka, bembiza ngawo wonke amagama, but kule video lena ke athe ungumfana kaMseleku xa ibuza into yokubana what do you do for a living, abantu abaninzi are applauding uTata Musa Mseleku for uba asebenze so hard to such an extent yoba abantwana bakhe bayitye ilegacy yakhe, naye uMusa Mseleku engekagugi engakabi likhehle elidala. As a result, bathi nathi we want to work as hard as uTata uMusa Mseleku so that one day abantwana bethu bakwazi ukuthi ndingumntwana kabani, kayolokazi Chagi. Uyayiva ke ngoku? Kukhona ke nabathe guys i-English is not a measurement of intelligence. Yekani uMpumelelo athethe isiZulu esisakokwabo. Sanusoloko nijonge ukujajana noMpumelelo because imost yenu i-English niyayazi but aniyidrive le moto ayidrivayo. So your thoughts, ndiyacela si-engage and ndizonibona next time guys. Bye.